Хыснан тупӑшӗпе тӑкакӗсене финанс министерствин анлӑ ларӑвӗнче вара тата та тӗплӗнрех пӑхса тухрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус пӗлтӗр кашни тытӑма витӗм кӳнӗ. Амак алхаснипе ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен 950 суту-илӳ предприятин, 1000 ытла апатланмалли вырӑнӑн тата ытти учрежденин ӗҫне чарма тивнӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Сӑмахран, налук тӳлес тапхӑра тӑсни, пӗрлешӳсен пурлӑх налукне 50% чакарни тата ытти те. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пӗрлештернӗ хыснана 76 миллиард та 600 миллион ытла тенкӗлӗх тупӑш килнӗ. Вӗсенчен 40 миллиард тенке яхӑн республикӑн тупӑшӗ. Палӑртмалла, харпӑр хӑй тупӑшне ӳстернипе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче 5-мӗш вырӑнта. Пӗтӗмӗшле хысна тӑкакӗ 76 миллиард тенкӗ ытларах пулнӑ. Бюджет профицичӗ 550 миллион тенке яхӑн. Республика хыснинчен районсемпе хуласен бюджетне те 2020-мӗш ҫулта 9% ытларах укҫа куҫарса панӑ. 19 муниципалитетра тӑкаксем тупӑшсенчен ытларах пулнӑ. Ларура малалли тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.